Hoi anō rā e kare mā, kātahi anō ka puta te kōrero e whai ake nei, arā, kua heke iho a Hone Harawira i tana tūranga i te Whare Pāremata. Ka mana tēnei a te Rāmere o te wiki e haere ake nei. Nō reira tūturu marika ka tū te kōwhiringa pōti motuhake ki roto i Te Tai Tokerau. Nā, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe, e Scotty. Tuatahi e hoa, ō whakaaro ki a Hone Harawira kua heke iho nei i tana tūranga paremata. Oh, e pai ana tērā, kua reri atu tātou e haere atu i te Tai Tokerau i te mahi te mahi mō te whai pōti, e hoa. Engari kei te whawhai koutou ki a ia, nē, koutou o Reipa? Oh, nā te whawhai mō rātou, a te Rōpū Māori me te Rōpū Mana, kei a tātou e whai atu mō ngā pōti mō te tūrura. Me kōrero tāua mō ngā whakarerekētanga ki te kaupapa KiwiSaver. He pēhea ō whakaaro? Oh, e pōhēhē atu te mahi o te Kāwana e Scotty. I mua tō rātou tae i roto te tūru o te Kāwana, e kī atu rātou kāre e tae i te tapahia i te kati atu te Kiwi Saver. Engari e kite atu koe te mahi pēnei tonu ōrite ki te mahi o te GST i te hua whenua, hua rākau, ngā āhua pērā tonu, e kāre e pai mō tātou a Ngāi Māori. Te mate hoki e tae atu ki te nui o ngā whānau pēnei i a tātou, kāre e tae atu ki a rātou te mamae, te taumahatanga o te mahi pēnei tonu. Kāre e tika. Engari ko te mate kē, nē, Parekura, ko te nui o te nama a te kāwanatanga ki ngā whenua o tāwāhi, nē rā? Oh, e nui atu ngā nama e Scotty, engari kei a rātou to rātou mahi. E, kei te kī atu rātou nō te riu o, o Tautahi i te mea, e 2 piriana tāra te take e whakatikatika te mahi pērā i tonu. Nā te nui o te, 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 te nama kei a rātou mō tō rātou mahi, e tuku te nui o tō rātou, te take o te tāke ki rātou e nui atu te pūtea. Tērā anō te, te hakihaki e mahi atu tēnei tonu. Nā te Kāwana e mahi atu te āhua pēnei tonu. Parekura, e 2,000 ngā whānau o Aotearoa e hūnuku ana ki Ahitereiria ia marama, ki te kimi mahi, ki te kimi oranga anō mō rātou. Ki te whakarerekēhia a KiwiSaver, he tokomaha ake anō ka haere? Oh, ka haere. E tere haere atu rātou. Nā te mate hoki e kite atu te puta ā-waha te tangata ōrite ki a Bill English i reira, te Treasury o taua whenua, o te whenua o te moemoeā, mō te nui o te mahi i reira. E tukunu rātou te nui o te, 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 te utu, te, ngā tāra i roto hei tū atu ngā mahi, te āhua o te mahi hau. Ā, tērā anō te rapu haere a ngā whānau Māori i konei, akuni ka kite atu koe i te tere haere i reira. E mōhio atu koe, te utu mō te penihīni, te tapahia mō te mahi o ngā tauira i, i ngā kuratini, pērā tonu. Ka haere, haere ki taua wāhi i te rapu tētahi wāhi pai e mahi pai. E mokemoke atu mō tērā. Kia hoki ake tāua ki te kōrero mō Hone Harawira me te kōrero kātahi anō ka pakaru mai i te whare pāremata e pā ana ki tana hekenga iho i tana tūranga i roto i taua whare. Kelvin Davis te tangata kua tohua e koutou hei whakataetae atu ki a Hone i roto i te tūru o Te Tai Tokerau i te kōwhiringa pōti motuhake ka tū a ngā wiki e tū mai nei. Ki ō whakaaro, ka pēhea rā Kelvin i roto i tēnei whakataetae nei? Oh, he tino tangata kē a Kelvin, he tangata mau matatau ki te āhua o te mātauranga. I roto i a Kelvin tōna kaha, tōna pirangi hei huri atu te āhua mō tātou nā, nā tamariki Māori e mau atu te mātauranga mō te wā ināianei. E, i tōna tae i te kura i reira i Kaitaia, pōhēhē atu te haere, engari e whakatikatika atu. Me tōna Tinana ngākau mō ngā take Māori, ko Kelvin kē tērā, e tino tangata e whai atu mō te tūru. Ka taea e ia a Hone Harawira te turaki? Oh, a te wā pē e kita te tātou e Scotty. Pēhea tō whakapono ki a ia? Oh, e tautokotia atu tōku hoa mai. Tēnā koe Parekura, e mihi ana ki a koe e hoa, tēnā koe. Tēnā koe Scotty. Kia ora rā.